Hai, so kita sambung pula 5.2 molecular shape untuk part C. Okey, untuk part C ini kita akan lihat sekiranya central atom has one or more lone pairs, what will happen to the molecular geometry. So before we start, mari kita tengok dulu sini. Sebenarnya molecular shape for molecules with lone pairs, the geometry atau the shape of the molecule will be more complicated if the central atom has both lone pairs and bonding pairs. This is because kalau itu atom ada lone pairs dan juga bonding pairs, dia akan exhibit three type of repulsion. The first one is lone pair repulsion. The second one is bonding pair lone pair repulsion. And then the third one is bonding pair repulsion. So actually what will happen to the geometry of the molecule kalau ini three types of repulsion occur in that molecule? Okay, so mari kita tengok contoh di sini. Katakan kita ada molekul air. So kalau kita tengok molekul air ini, dia ada dua lone pair dan pada masa yang sama dia ada dua bonding pair. Okay, so lone pair ini dia akan exhibit apa yang kita panggil sebagai lone pair repulsion. Dan kalau kita labelkan dia, kita akan dapat labelkan dia sebagai A. Lepas itu di antara lone pair dan juga bonding pair, dia pun boleh exhibit repulsion yang kita panggil sebagai lone pair bonding pair repulsion. And then di antara bonding pair dengan bonding pair, dia boleh exhibit apa yang kita panggil sebagai bonding pair repulsion. So saya ulang semula, lone pair dengan lone pair ini kita panggil sebagai lone pair repulsion. Lone pair dengan bonding pair ini kita panggil sebagai lone pair bonding pair repulsion. Dan bonding pair ini kita panggil sebagai bonding pair repulsion. So there are three types of repulsion. So actually bila kita bandingkan di antara A, B dan C, A adalah lebih besar daripada B, lebih besar daripada C. Maksudnya daya tolakan di antara lone pair repulsion adalah yang paling kuat, manakala daya tolakan repulsion between the bonding pair and bonding pair is the weakest. So ini kita panggil the weakest, ini kita panggil dia the strongest. So kalau kita kasih tulis dia dalam satu keadaan yang baik, lone pair dia lebih kuat daripada lone pair dengan bond pair punya repulsion dan lebih kuat daripada bond pair dan bond pair punya repulsion. So apa yang akan berlaku di dalam molekul air ini? Lone pair dengan lone pair ini dia akan saling menolak antara satu sama lain sebab dia paling kuat. So dia akan saling menolak antara satu sama lain, sehinggalah angle C ini menjadi kecil. Okay, angle C ini menjadi kecil. Jadi macam mana ini repulsive forces mempengaruhi geometrical shape, molecules punya geometry. Sejauh mana dia boleh mempengaruhi. So untuk terangkan ini, mari kita tengok contoh di sini. So kita ada 3 molekul. So yang pertama ini adalah CH4, methane. Ini pula adalah NH3, ammonia, dan ini pula adalah water molecule. So kalau kita tengok sebenarnya untuk ketiga-tiga methane, ammonia dan juga air ini, basic shape dia adalah tetrahedral. Namun hanya CH4 sahaja dia punya molecular geometry adalah tetrahedral. Kenapa?
Sebab untuk amonia, kalau kamu nampak gelembung yang warna kuning ini, dia ada satu lone pair. Lepas tu untuk air, dia ada 2 pasang lone pair. So, dengan kehadiran lone pair ini, okay, angle bonding pair itu akan mengecil. Sebab ini lone pair ini, dia punya repulsion force sangatlah kuat. Macam mana kita mau cakap begini? So, macam yang kita bincangkan dalam video sebelum ini, untuk tetrahedral, dia punya bond angle adalah 109.5 darjah. Okay. Tapi kalau kita tengok amonia, so amonia ini, dia ada, ini kita panggil sebagai lone pair bonding pair electrons. So, what will happen? Ini dia punya daya tolakan adalah sangat besar. So dia akan tolak sehinggalah apa yang akan berlaku di sini, bond pair repulsion ini dia akan menjadi kecil. Dan jika dibandingkan dengan tetrahedral sini, dia punya bond angle akan jadi 107 darjah. Sama juga untuk water. So untuk water, dia ada lone pair dengan lone pair punya repulsion. So lone pair dan lone pair punya repulsion ini dia sangatlah kuat. So bila dia sangat kuat, dia akan menolak antara satu sama lain, tolak dan tolak. Lepas tu di sini pula ada lagi yang kita panggil lone pair bonding pair. Ini pun dia akan tolak menyebabkan kita punya bonding pair dengan bonding pair elektron ini, dia punya bond angle tinggal 104.5 darjah. Okay, so ini yang akan mempengaruhi sebab repulsion itu akan mempengaruhi molecular geometry bagi molecules. Walaupun sebenarnya dia punya basic shapes adalah sama, iaitu tetrahedral. Dan kalau kita tengok di sini, kelas yang sama AB3 yang mana basic shape dia adalah trigonal planar, sekiranya dia tiada lone pairs, dia masih lagi trigonal planar dan dia punya kelas adalah AB3. Tapi kalau dia ada satu lone pair, yang warna biru ini adalah lone pair, so ini dia punya daya tolakan adalah sangat tinggi, menyebabkan ini bond angle akan jadi lebih kecil daripada 120. So shape ini kita akan panggil dia sebagai band, molecular geometrinya kita akan panggil sebagai band ataupun V-shape, dan dia punya kelas akan jadi AB2E, yang mana E ini adalah mewakili lone pair. So ini untuk kelas AB3. Next kita tengok pula kalau dia kelas AB4, basic shape dia masih lagi sama tetrahedral. Kalau tiada lone pairs, molecular geometrinya masih lagi tetrahedral, kelasnya masih lagi sama. Tapi kalau dia ada satu lone pair ini akan tolak dan tolak. Bila dia tolak macam begitu, bond angle di antara bond pair dengan bond pair ini dia akan kurang daripada 109.5 darjah. So, dia akan jadi trigonal pyramidal dan dia punya kelas akan jadi AB3E. The same goes to this one. So, ini adalah lone pair dan lone pair. So, dia akan tolak antara satu sama lain, menyebabkan ini pun bondnya akan kurang, bond angle-nya akan kurang daripada 109.5 dan dia punya bentuk akan jadi band ataupun V-shape. Band ataupun V-shape dengan kelasnya bertukar jadi AB2 itu. Kalau kita tengok kelas AB5, dia punya basic shape adalah trigonal bipyramidal. Kalau molekul itu tiada lone pair, dia masih lagi trigonal bipyramidal, kelasnya AB5. Tapi kalau dia ada satu lone pair, katalah di sini dia punya lone pair, okay, namanya molecular geometry itu akan jadi CISO, okay, dan kelasnya adalah AB4E. Kalau dia ada dua lone pair,
dua lone pair di sini, dia akan jadi T-shape. Okay, T-shape macam begini. Kelasnya adalah AB3 itu. Dan kalau dia ada 3 lone pairs di situ, dia akan jadi linear lah dia punya molecular geometry, yang mana kelasnya akan jadi AB2E3. And finally, kalau kita ada octahedral, kelasnya AB6. Kalau tiada lone pairs, dia masih lagi molecular geometrinya octahedral with class AB6. Tapi kalau dia ada satu lone pair, sini satu lone pair dia akan letak di bawah ataupun di atas sini. So dia akan jadi square pyramidal. So square pyramidal sebab dia macam begitulah. Okay. And then kelas dia AB5E. And then kalau dia ada dua lone pairs di atas sini dan di sini. So namanya akan jadi square planar sebab dia jadi square dan planar. Dia terletak pada satah yang sama dan dia punya kelas akan jadi AB4E2. Okay, dan ini adalah summary sekiranya kamu punya molekul mempunyai lone pairs. So actually ini kamu akan belajar dengan lebih mendalam semasa di PhD nanti. Ini hanya pengetahuan awal sahaja untuk makluman kamu lah. So itu sahaja untuk video kali ini guys. Thank you and I'll see you in the next in the next subtopic. Bye bye and take care.